Báiyain, dui din age ekkán bídiyo tulilam aññí no. Bídiyo gánor mazé kissú cómbadikor hotá hoiyí, naki no? Cómbadikor hotá hoiyí de zibá niki Rezauddin asé, añárar ARU-r president. E ARU-r president Rezauddinore mane ki Bangladecor kissú cómbadike beizzoti goijjé. Kissú maincé tali marer, ar kissú maincé perecani gorer. Báiyain, buzíbolla kucíc goijjó. Aziya Rezauddinore beizzoti goijjé de no, aziya fulo Ruáingare beizzoti goijjé diya. Aziya hítare beizzoti faijjé, háli añáre goríbo. Aziya aññí kissú maincóre kusálla diya no asé, Rezauddinore beizzoti goró hoóir, kintu gorór de beizzoti. Kintu ar din Rezauddine kissú maincóre uskai diya ne, tuáñre beizzoti goríbo. Tóile añára zindigi kinla zaibo de ne? Híte utare beizzoti gorón, ute utare beizzoti gorón. Iín no, añárattu báfa foredde, fottíggua añárar koume añárar bála gam baade burai no goríbo. Ó, yián báfo na, híte edde hottú goittó sar, mane, tuñí ar edde hottú oinno laine goró. Hotá yián na, kintu ute ke yián gorí farer, ítare ke 10 zone siner, hítar físaile ke fori táikko. Tuáñre 10 zone sine de nilla, tuáñr talent, tuáñr kabuloti maincóre deháiyene, tuáñrttúno híndilla azzu laddu tákile, azzu yián tuáñr mehénnot goríyene, tuáñr kabuloti deháiyene furaiba buli acá ummid gorír. Tóile só, aziya ARU hoódde íba tuáñr thiañ loi, mor thiañ loi, añára thiañ tuliyaré honó bon goi za héen goré banaiyé de no. Híte nize baze, ítar bái zibá niki Daktor Wakuruddin sáb accíl, híba nize baze mehénnot goríyene eggúa, mane ki ARU buli hoór eggúa, mane ki, ki gorí faijjé, ekkán nam rakí faijjé. Tóile bái moronor fore báire di félaiyé. Tói thík tuáñra híndilla kucíc goríyene goró na, en goittó saidde. Aziya 200 manúic, héçe kissú bála manúic tákit fare, kissú háraf manúic tákit fare. Bekkín ki háraf edde bála faiba na tuñí? No faiba. Tói kissú háraf maincólla tuñí beizzotir foñtot laimmó dóri, héçe ar hodún kissú bála manúic asé de, hítaralla beizzuti ói falla. Aziya mitin íba zudi se ói faittó, háliya tuáñra ar zahat zaine tuáñra eggúa mitin gorí faittá. Aziya mitin íba ói no fare beizzutir karone, cómbadik ókkol héçe zaine goilló goi, ítara asé dhorai, kiyé mobáil félai dóur diyé, kiyé de asé zuta félai dóur diyé. Tóile thík háliya tuáñttún uggúa hílla mitin goittó mone hoódde tákile tuñíyo gorí no faribá. Kiyólla? Tuñí rasta dahái diyó de, beizzutir rasta. Thík asé né? Ehón beizzuti hondilla gorí gorí fare de, ar beizzuti mane ki maincóre mane ki dók hondilla gorí di fare de, iín tuñí cíkai diyó, ítara cíki loi faijjé, hálle bina tuáñr bálar modiyó, tuñí dui híndilla 100 maincór loi mitin goittó boile mottor, ar daháttu tuáñre thík híndilla beizzuti goríbo. Hétolla mor báiyain, ehón thanahani goríbolla honó añárattu zoruri nái. Ehón thaimor modde, hár ekkán decór modde añára Ruáingga koum ferecanit, Malaysiar hálot zano tuáñra. Malaysiar modde manúic hánedde aziya, ó bazi ól, ó bazi ól, añáralla abas tuló. Hone hár abas tulíbo hoó, eé? Hone hár abas tulíbo? Ehón okto, híndilla oktor modde kessú manúic ikkattú ikkattú duñriyane, kessú zaha be zaha zanai faribó añárar koumor hálotor mane ki situationor befare. Te tuáñra zodi híin edde bon goródde tákile añárar duniyar modde táikene honó faida no dekídde. Ek báiyor fisali ek bái, ek báiyor fisali ek bái. Iín bon goró, iín bon goró. Aññí yián de asé, añáre lidar hoó, añáre lidar mano, aññí yián hoóbolla saidde no. Aññí ziyán niki koumolla cúbida zaha asé, yián hoóidde aññí. Kiyólla añáttun acá ónai de ki, aññí ekzon lidar, añáre lidar, aññí, añáttu faka forer. Añáre lidar mano tuáñra, aññí no hoiyúm. Añár ham dekíyore añáre onneggane mane ki just lidar hoibo. Thík tuñíyo héndilla tuáñr ham dahó, tuñíyo tuáñr kabuliti dahó, tuáñre héndilla lidar ókkol hoó fare fán. Cúkuriya báiyain, video gán bec bec gorí share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.